Learning Khmer. Lesson topic, Bathroom Basics. Bồn côn. A toilet. Cao A bồn côn. A toilet seat. ក្រដាសបង្គន់ Toilet paper. ប្រដាប់ដាក់ក្រដាសបង្គន់ A toilet paper holder. អាងលាងមុខ A sink. ក្បាលទឹក A faucet. ផ្កាឈូក A shower. ក្បាលផ្កាឈូក A shower head. អាងងូតទឹក A bathtub. ប៊ីដេ A bidet. កញ្ចក់បន្ទប់ទឹក A bathroom mirror. ទូបន្ទប់ទឹក A bathroom cabinet. ធ្នើបន្ទប់ទឹក A bathroom shelf. រ៉ាកកន្សែង A towel rack. ទំពូកកន្សែង A towel hook. វាំងននផ្កាឈូក A shower curtain. កម្រាលបន្ទប់ទឹក A bath mat. កន្សែង A towel. កន្សែងងូតទឹក A bath towel. កន្សែងដៃ A hand towel. ក្រណាត់លាងខ្លួន A washcloth. អាវងូតទឹក A bathrobe. សាប៊ូ Soap. សាប៊ូលាងដៃ Hand soap. តុបចុចសាប៊ូ A soap dispenser. ចានដាក់សាប៊ូ A soap dish. ច្រាសដុសធ្មេញ A toothbrush. ថ្នាំដុសធ្មេញ Toothpaste. ប្រដាប់ដាក់ច្រាស A toothbrush holder. ពែងដាក់ច្រាស A toothbrush cup. សាប៊ូកក់សក់ Shampoo. ក្រែមបន្ទន់សក់ Conditioner. ជែលងូតទឹក Body wash. អេប៉ុងងូតទឹក
A bath sponge.ម៉ាស៊ីនសម្ងួតសក់ A hair dryer. អាងលាងមុខ ក្បាលទឹក ក្បាលផ្កាឈូក Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.